Püha Katariina Aleksandriast elas kuni aastani 305. Püha Katariina oli aadlisoost, õppis teadusi ja kõnekunsti. Peale nähtud ilmutust pöördus kristlusesse. Maximilianuse kristlaste tagakiusamise ajal osales väitluses paganlike filosoofidega, olles ise 18-aastane. Paljud nendest õpetlastest olid hämmastunud neiu argumentidest ja astusid ristiusku, sealhulgas ka armee juht. Keiser käskis Katariina rattale tõmmata ja hukata, kuid neiu puudutusest ratas purunes. Ta hukati pea maha raiumise läbi, mis järel ta keha kandsid minema inglid. Püha Katariina atribuudiks on katkine ratas.